subscribe di bawah ya. Dari bawah ya, jangan sampai baru cuma berapa loh, baru 23 orang. Nah kita mau Jangan lupa subscribe, like and comment. Kita mau unboxing ini nih kaos kaki. Cantik kan kaos kakinya? kayak jangan lupa dibeli all shopnya namanya Jadi Anissa Rizky. saya tuh ceritanya beli di langganan si Anissa Rizky yang ini nih orangnya. Nah dia ini kan ini suami. dasar bego semua. Unboxing kayak gini. Maaf. Nanti diituin ya, nanti dia blurin ya. Mana sih ini? Jadi gua pegangin. Ini mereknya guys. Jadi guys, ini tuh nggak tahu mereknya apa. Misua ya, Misua. Nah kayak gini guys, nih kayak gini guys. Bagus kan guys, referensi banget untuk kalian yang syar'i yang untuk lebaran. Nah, pakai ini jadinya kan tambah cocok. Coba deh ininya apa? Nih bahannya tuh bahannya lembut banget. Gak nyesel kalian kalau mau beli. Langsung aja subscribe di subscribe and comment, like harus like pokoknya. Kalau nggak like nyesel loh. Jadi gini loh guys, bahannya itu lembut. Nggak tahu apa nih bahannya ini dari apa nih? Dari sutra. Oh, dari sutra ya. Aku aja nggak tahu loh sutra itu kayak mana. Sutra Ramadan kayaknya. Lembaga mulai. Oh ya itu ya. Ya guys, jadi ini referensi kalian banget untuk beli kaos kaki. Referensi dari saya. Langsung aja guys, nanti saya cantumin IG penjual kaos kaki ini ya. Langsung subscribe.